khazan ta hoktai buksong sing tini han hai manuk jok phaipika tamni gangke sing usigang kaisa 9 tarigo video upload khaimani abon tuinai kisa bui hamya wansoka hani bagi sing tini han hai manuk jok phaipika ge nang tam bagi tini han hai ani chin channel manuk jok phaipika tini nukjangman karon kya sing 9 tarik Julai 2024 adino sing kaisa video upload khaikya short film ni mungkha bihi kharjangmani ke abo video no nugoi bui jotono kubui hinai wansuka mane an bihi kharo aba hini wansuka ta video tangse samani kaba ke abani bagai bui kubui an bihi no kharo nai bui ano sininai bo kol khai songhorbai kya ke tai nai tongnai ano sinia borok bo o channel lo je nai tongnai rong no angbong no sanamu songo borok abo kubui hini ta wansuk di abo just mane angko short film ajagani clip no upload khairmanse abo short film ni सबसे comedy a clip no naine no upload khairman ta na afro upload khair kata abono ge tabukhe mane nini sinijak ni nokni borok nono soisine bihi kharjago hninai kol rok khayo hamya wansugo am haing tongtana para rogo singjagui tongkha am haing tongkhatana mane ko ani takho bukhoro kol khai singbai kya no inka abo sing hanya onko se mane sing short film khaima jagani se abo sing upload khayo ni sakata ge tai kun kotor jingjal logleng ni nale kotor jingjal tongya hanya kharianas kharo aba heroke hanjangna mane ama he wansuk naina rok jara nungnai rok borok wansugi mamla ke abonno clear mane lukurong no clear khanya bagi phaigata tasema phaipika dana betai kun kok jarjanai ta kok to tai kajarjanai kriya sing no abo kubuya abo chengra se short film ni sing clip no sing upload khaimanse ge khazan ta hoktai buksonor khana kana adina sing video upload khaimena abo just short film khaimani se sing aron ni clip no just सबसे comedy clip abono kisa nawinai sing o channel lo upload khairka ge bui kubama hamya wansuk bai kheta ge paran borok bo kol khaibe kya kubui ne bhi kharjaka hamne ga bo kubuya chengra se ge asno hambai